In the last 24 hours kuno ku Malawi nkhani imene ili mkamwamkamwa pa nkhani za ndale ndi nkhani yochokera ku UTM kumeneko ndithu chipani cha UTM tonse tikudziwa kuti chathetsa mgwirizano wake kutosa alliance ndi chipani cha Malawi Congress Party ndi ambiri akumalankhula, ena akuoneka okhumudwa, ena akusangalala, ena akulankhula molangiza. Ndi mwachizolowezi pano ndi pa Nyasa Voice Box pamene makhala ndi amalawi osiyanasiyana anafuna kupereka maganizo awo osiyanasiyana pa nkhani zosiyanasiyana mmene zikuyendera kuno ku Malawi, makamaka nkhani za ndale, kanizidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndi tabweranso pano ndi Malawi wina okhudzidwa amene akufuna kuweka maganizo ake pa chiganizo chimene a UTM apanga pochoka ku tonse alliance. Iwo makamaka akufuna kuwachenjeza a UTM kuti asapange chiganizo mopsa mtima kapena based on information that is not factually verifiable. Iwo anditha kunena zimene kuti a UTM mene achoka ku tonse alliance mu asachite matama kwambiri kuti ayi tatenga 1 million votes yathu, chifukwa kuti kumene koko anthu ambiri amene adavota UTM sanavotera UTM ngati chipani koma amatsatira wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino wakale malemu Dr. Saulos Klaus Chilima. Mkuona kwa mkulu ameneyu akuti mavoti 1 million aja sanali a UTM koma anali wa mwini wake Saulos Klaus Chilima, ndipo a UTM akapusa apezeka kuti mavoti amene aja mwini wake adapita nawo kumanda, ndipo adzachita manyazi ataona kuti anthu ambiri sakuchitsatira chipani chija mmene amaganizira. Ndiyete ndikhale limodzi kuti timvere mkulu amene kuti bwanji pa nkhani imene ya kuchoka kwa UTM ku tonse alliance, ndipo kuti kodi a UTM alowera kuti pano pa Nyasa Voice Box. Ndikaona bwino pa social media pa ma WhatsApp group mu nkhani imene anthu yavuta kwambiri ndi ya UTM kutuluka kumgwirizano wa tonse alliance, koma chimene ndikuchiona chomvetsa chisoni kwambiri nchonena kuti anzathu a UTM ena sakuona zinthuzi with a big picture kapena kuziona zimene zachitikazi in a wide context. It's an issue yongosangalala kunena kuti UTM yachita bwino kutuluka basi nkhani yathera pati pompo. Andi mbali nayi tikamadzaona magayizi ena a UTM magulupu angapo amene ena fetili kumaonanso okhaokha UTM ena kupezeka zoti akukangana, ena chiganizocho sagwirizana nacho, ena apanga kale zoti afuna apite ku DPP, pakuchitika zinthu zambirimbiri. Koma chimene chili chomvetsa chisoni ndichonena kuti a UTM amene chifukwa ndikudzoti silonse yayi, koma a UTM amene akuona kuti chiganizocho chachitika bwino, even ngakhale pa gulupu panopa ndionapo ena mwambamo mwakutsutsana nkhani imeneyi. A UTM ena amene akuona kuti chiganizo chichi chachitika bwino ndi anthu kuti akungoona zalero, akungoyankhula zinthuzo chifukwa cha ndikhoza kunena ngati kupsa mtima kapena kupsa mtima chifukwa cha mabodza mabodza amene amachoka especially kwa anthu a DPP. Mwachitsanzo it's so pathetic, ndi zomvetsa chisoni kunena kuti munthu azibwera pano azinena kuti ayi UTM achita bwino kutuluka mu mgwirizano mu chifukwa adaliphera Chilima, ayi musipi adaliphera Chilima ndiye pano pazakhala bwino kutuluka. Abwana, can you imagine? Ndikuganiza kwa mtundu wanji kumeneko kusonyeza kuti munthuyo, kusonyeza kuti anthu amene akuyankhula zimene zakungoyankhula chifukwa chachipsera mtima koma sakudziwa kunena kuti kodi kutuluka kwa UTM mu mgwirizano wa tonse alliance kuli ndi impact yanji kapena kuli ndi effect yanji. They don't know anything about this. Koma chimene akubwera ndikubwera apa basi tachita bwino kutuluka, adaliphera Chilima, basi niwayi musipi mwatha, moto. But kukhala pasi ndikuganiza nkulingalira kuti kodi kutuluka kumene UTM yatuluka kuli ndi effect yotani, kuli ndi impact yotani, what are the negative effects sangakuuzeni. Now ena Africa mabwera pano pakumankhula chonchi iyayi enu mukulira, ayi musipi mukulira, muphulika, mukufa ndi mtima, mwatha inu, chanchani, kulira uku. Ine ndikhoza kukuuzani pano abwana kunena kuti anthu mukhoza kuyankhula amene mungathere amene muyankhuliramo, koma chimene ndingakuuzeni ndichi UTM tikamakambaza chipani cha UTM, mwini wake wa UTM anali Chilima, ndipo Chilima anali UTM, ndipo anthu ku UTM akapita nkumati akukavota
ngakhale 2019 nthawi imene amavota kumavota ku UTM kuja amamuvotera Chilima samavotera chipani cha UTM iyayi amavotera Chilima samavotera chipani cha UTM ndi chifukwa ine ndikuwuzani kunena kuti ikadakhala kuti Chilima alipo mzimu wake usemwentendere ikadakhala kuti tili naye pano pa Chilima uja pamalo pano ndikunena kuti 2025 ndikukayima pa independent sindimira chipani chilichonse koma ndikayima pa president koma ndikayima ngati independent iye ujayo 1 million votes anali nayo kale ngati munthu ndipo 2025 yomweyo UTM uyo azepate ikasankheso munthu wina akayimire abwana ndikukuwuzani palibe chimene chipani cha UTM chikadapeza azepate so ku UTM anthu amapita chifukwa kutsatira Chilima osati kutsatira chipani yayi nawo uno wakeyo kulibe Chilimayo kulibe musayembekeze kunena kuti mavoti akhala ngati imene adalili 1 million forget about it ndikuwuzani inezi ndizoona bwana ndikuwuzani inezi ndizoona ineyo ndimakhala ndikumatamanga ma business tanga ndimapita ku Mzimba basi makatenga ng'ombe kumabwerako kuno choncho mavoti ambiri amene Chilima adapeza ku Mzimba mutati mupite ku Mzimba mukafufuze kwa anthu amene adamvotera UTM 3/4 zikuwuzani kunena kuti ife zoti chilakolako choti tikhoza kudzavota 2025 chilakolako chimene chocho palibe chifukwa chachani munthu amene amamuvoterayo palibepo. Do you get my point here? Ena kumanena kuti ndi bwino ngati pa group pompano taona ena UTM kuti matehada UTM amene madziwa ena kunena kuti ayi ndi bwino ife tingokhala ku Rosalaso komwe ku MCP komwe kusana kuti libwerereso ku DPP chifukwa chani anthu mwapatsa kale maganizo nena kuti UTM yachoka mu mgwirizano chonchimu ndi kuti automatically yapita kale ku DPP. That's what people are thinking right now. Now ena chifukwa DPP adada nayo kukhosi kale kuti UTM ibwerere ku DPP sakufuna ndi izi zimene tsopano ena akudzika kamiza kuti ife tikhabe ku MCP komwe. Now ngati UTM uyo itakhala kupita ku DPP ngati imene anthu tuganizira ku DPP wepita ndani definitely ipita ndani ochepa chifukwa ena atsalira ku MCP ku Alliance 3/4 ya anthu sikavota fa anthu ambiri amene nafe tacheza nawo itsanisho nena kuti ife munthu amene timamvoterayo wachoka ndipo pano paso chidwi chovota tilibe 1 2 ena kumene uli chiganizo pano pasi ndapange choti kandikavota kaya sindikavota chifukwa chani munthu omuvoterayo sadapezeke kwa anthu ambiri a UTM anthu amene akumabwera kumati ife tichitsatirabe chipani cha UTM chikachipita ku DPP ko ena kumanena kuti ife titsalira ku MCP ndi anthu ochepa koma 3/4 anthu ambiri amene amatsatira chipani cha DPP they will tell you kunena kuti ife kapena kuti ine sindikavotera unaliyese munthu unaliyese 2025 kandi MCP kandi DPP chifukwa chani munthu amene timamvoterayo palibe. So kusowekera kwa Chilima ku chipani cha UTM kwakhudza kwambiri chipani cha UTM ucho koma aine aka UTM wo sakuona pomaganiza kunena kuti still 1 million votes akadali nayo. This is so pathetic and this is so dangerous. This is so dangerous. Chinthu chimene chichi ambiri a UTM sakuchiona akusankha dala kutseka maso they think kunena kuti achoka mu Alliance mu ndoti still 1 million votes akadali nayo. 1 million votes imene jayo inali special ya Chilima sinali ya chipani yayi. Ndi chifukwa chake mudzadabwa inuyo kunena kuti even mudati muone ma directions amene achitika pakatipa mukhoza kugwirizana nane kuti ma directions amene achitika pakatipa DPP chilukire ni mboma performance ya UTM so poor very very poor performance yake ya chipani cha UTM ndi kuti chipani as a party UTM as a party sinali yabwino yayi yoyipa mapeza kusiriyo sense munthu wapeza 17 votes 15 votes chipani iru chimenecho chipani kusiriyo zoti anthu kuchipaniko amatsata kwa Chilima nawo mudati muone pa ma directions onse amene achitikawa MCP performance yake inali bwanji DPP performance yake inali bwanji likasanitsa ndi UTM anthu ku MCP ndi ku DPP amavotera chipani savotera munthu nchifukwa chake MCP jayo machita bwino kwambiri followed by DPP fake zimachita bwino kwambiri followed by DPP chifukwa chani anthu kumizipani zipezi amatsatira amavotera chipani savotera munthu. So ndimafuna ndingokupatsani nzeru mukhale mukudziwa murumo kunena kuti sikuti UTM yachoka mu Alliance nkupita apa pamu ndi kuti UTM uyo yapita ndi 1.8 million votes musamadzinamize ngati mukudzinamiza zimene zozo pangani kafukufuku
mupite pa ground mupange kafukufuku muone kuti anthu akuti chani masapota anu ayutemo chifukwa nthawi zina zake mukoza kumangoyankhula pa musakudziwa zimene mukuyankhula nawo kupanga ziganizo chifukwa choti mwapsa mtima mumaononga zinthu zambiri. Kwa ineyo sindikudandaula kuti kapena ayutemo apanga chiganizo, it's their right, it's their choice, ali ndi ufulu upanga zimenezozo. Komano nkhani ndionena kuti whether you like it or not, mukapanda kusamala this thing chimene chiganizo chimene mwapangachi, it will backfire you. Sindikufuna kuopsezani komano kapena kuchititsani mantha whatsoever, komano as far as I know kuti ku UTM anthu amapitirako munthu samapitirako chipani. Abwana ndi zinthu zovuta. Munthu amene yoyo akachoka. Ngati anthu kuchipani kwa amapitirako munthu osati chipani, munthu kupezeka zoti palibe. Mpovuta kuti anthu aja mwasunga makhale pamodzi nkudzapanga chiganizo kupezeka zoti anthu ajabe mulina limodzi mpaka na 2025. It will be difficult. So ndi zimene zochitikazi kupeza kuti kugwebana kuyamba kale anthu angopangitsa press briefing koma mwamba kale kugwebana ena kuyankhula izi tsogolo palibe. Simungapange chiganizo chotuka mu alliance chifukwa choti mukuva bodza lochokera ku DPP ayi chifukwa pali kabodza kamene kafalikira kwambiri chili mada chilophedwa chanchani chili ma this and that mauti mwakuti mukapanga ziganizo based pa mabodza muononga chipani ndipo muononga chipani. Komanso on top of that mukapanga chiganizo chifukwa choti mwapsa mtima kupsa mtima ndewu nanga sinu mmakhulupirira UTM kuti alo adachita kuphedwa mwakuti mukapanga ziganizo pa zinthu zoti mulibe, you don't have any evidence, zinthu zozoti zikufufuzidwa mukuthamanga kupanga chiganizo chifukwa choti mwapsa mtima muononga zinthu zambiri. Then mungofuna ndingokukumbutsani kunena kuti mukamakhala kuti mukuchoka mukuti masangalala kuti tatuka mugwirizano kumasangalala, you must think about this. Kunena kuti chilimayo kumeneko kuite muko 1 yakuti million votes imene ali kumeneko inkatsata chilima usati chipani. Azifazi chilimayo palibepo musembekeze kunena kuti mavota akadali 1 million kumeneko. Forget about it. Ngati izizi mukutsutsa tayimirani muhimire 2025 panoka, then mudzabwera nthawi nake mudzandikhulupirira kuti una akadatutsa podi adakambapo izi.